Sana benden kaçamazsın demiştim. Cezan ağır olacak. Ölmek için çok yalvaracaksın. Bana yalvaracaksın. Onu sana vermem. Dur, ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun? Dur. Karışmayın, bırak. Yapma. Dur. Baba. Dur, bırak dedim. Baba yapma. Ne yapıyorsun? Onu öldürecektin. Anla, şu ipi ver çabuk. Ayaklarını bağlayalım. Uzat. Tamam, uzat. Uzat ayağını. Ver. Kaldır. Çabuk çıkar dedim. Tamam. Tamam durun. Hadi ver, hadi. Ver. Ha, aferin. Arayalım mı üstünü? Başka bir şey var mı? Uğraştırma bizi. Hadi. Hadi çıkar, hadi. Hey, ne oluyor orada? Kaç. Çabuk. İyi misiniz? Sen. Her şeyimi aldılar. Dur, o adamlar Tekin değil. Anne kızım. İyiyim anne, iyiyim merak etme. Anla, içeri gidin. Hadi anne. Ne yapacağız bunu? Sonra düşünürüz. Sen de ana git. Ben başında kalırım. Dur. Delirdin mi sen? Hey! O adamlar seni öldürebilir. Paramı çaldılar. O parayı almam gerek. Giden gitti. Canını kurtardığına şükret. O paraya ihtiyacım var. O benim son umudumdu. Gidecektim. Nereye gideceksiniz? Bu vakitte sokakta işiniz ne? Rumeli'ye gidecektim. O para yol için lazımdı. Sizi evinize götüreyim. Sokaklar Tekin değil. Olmaz. Eve gitmeyeceğim. Bir an önce yola düşmem gerek. Dur. Dur, sakinleş. Tamam. Seni evine falan götürmeyeceğim. Ama bana ne olduğunu anlat ki sana yardım edebileyim ha? Anlatacak vakit yok. O adamları bulmam lazım.
Onları bulup paranı almana yardım edebilirim. Şimdi ne yapacağız? Ondan kurtulmamız lazım. Onu öldürecek miyiz? Ahmet 2 kişi demişti. Ya diğeri de buralardaysa? Bana bir araba verin. Olmaz. Seni yakalarlar. Bak oğlum. Diğeri de buralarda olabilir. Senin sabaha kadar saklanman lazım. Neden bana yardım ediyorsunuz? Parayı alsanız bile Rumeli'ye tek başına gidemezsiniz. Tek başıma gitmeyeceğim ki. İhsan Usta ile giderim. İhsan Usta kendisiyle gitmenize izin verir mi? Yollar tekinsiz ve zordur. Haber verirsiniz, Ahmet'i bulur. Siz de burada beklersiniz. Olmaz. Ben de gitmeliyim. Ben gitmezsem Ahmet ölür. Sen bunu anlayamazsın. Benim gitmem gerek. İhsan Usta beni yanına almazsa gizlice peşine takılırım. Gerekirse tek başıma yola çıkarım. Sen yeter ki benim paramı bul. Bulacağım. Sabah ezanına kadar parayı bulup İhsan Usta'ya gidersek kervana yetişebilirsiniz. Kervan mı var? Evet. Gün doğmadan yola çıkarlar. O kervana yetişebilirsiniz. Zaten yetişemezseniz bir sonraki kervan bir hafta sonra. Bir hafta bekleyemem. O kervana yetişmemiz lazım. Burası neresi? Kimseye değme. Merhaba ablacığım. Otur. Sakin ol. Bir şey olmaz. Ne var Çakır Ağa'yı göreceğiz. bu saatte? Çakal'ın selamı vardı. Git söyle. Bekleyin burada. Anla. Bana bir at bulabilir misin? Sana atı bulurum ama beni de yanında götüreceksin. Neden öyle bakıyorsun? İstanbul'a gitmeyecek misin? Tamam. Birlikte çıkalım. Yolda içeridekinden kurtulur, sonra da İstanbul'a gideriz. Neden oraya gelmek istiyorsun? Burada annem var, babam var. Onlar ne olacak? Onlar için istiyorum zaten. Geçin. Çakalın selamını getiren sen misin? Ne istiyorsun gecenin vakti? Biz 2 hırsızı arıyoruz. Bu gece bu hanımın bütün her şeyini çalıp kaçtılar. İyi ya, bana demeye geldiniz o vakit. Gidin kadıya anlatın derdinizi. Hırsızlar dilenciydi. Onları daha önce de gördüm. Biraz önce sana neden yardım ettiğimizi sormuştun ya. Benim bir abim varmış. Adı Borya. O zaman burada çeteciler köy basar, özellikle erkek çocuklarını, gençleri öldürürlermiş. Babam da hanın basılmasından, bize bir şey olmasından korkuyormuş. Bir gün Osmanlı'dan bir ağa gelmiş. Bu adam Osmanlı için devşirmeler toplayan biriymiş. Oğlum oraya giderse iyi yetişir, hayatı kurtulur diye düşünmüş. Yani abim bir devşirme mi? Evet. Ben abimi çok hatırlamıyorum ama o hep aramızdaydı. Annem de babam da bir an olsun unutmadılar onu. Hep Borya'nın yolunu gözlediler. Ama Borya hiç gelmedi.
Babam beni oğullarının yerine yetiştirdi. Başka bir abin de mi var? Bir de Benjamin vardı. İkizim. O nerede? Öldü. Borya'yı bulmak için seninle gelmek istiyorum. Anne babamın hayattaki tek arzusunu, Osmanlı'nın kurtardığı oğullarını onlara getirmek istiyorum. İşte bu yüzden biz kendimizi tehlikeye atıp seni saklıyoruz. Çünkü bizim için bir Osmanlı askeri demek, Borya demek. Sana atı bulurum. Hem de iyi bir at. Yeter ki beni de yanında İstanbul'a götür. Borya'nın İstanbul'da olup olmadığı bile belli değil. Atı istiyor musun, istemiyor musun? Öyleyse atı alacaksın. Bana gelmekle hata ettiniz. Onlar dilenciydi diyorum. Yahu tek tek kontrol altında tutamam hepsini. İstersen bulursun. Bunu yapamam. Evinize dönün. Sen dilenciler ketudasısın. Bu şehirdeki her dilenciyi tanıdığını biliyorum. Bize yardım etmeden hiçbir yere gitmeyeceğiz. Yeter be! Laftan anlamaz mısın sen? Giden gitmiş artık. Lütfen efendim. O paraya ihtiyacım var. Herkesin paraya ihtiyacı vardır kızım. Gideri başının gözünün sadakası say. Hem canını kurtardığına şükret. Sizi şikayet edeceğim. Neyle suçlayacaksınız beni? Senin paranı ben mi çaldım? Buraya geldiniz, benden yardım istediniz. Ben de size yardım edemeyeceğimi söylüyorum. Şimdi daha fazla beni kızdırmadan çıkın gidin buradan. Dur! Bu ne cüret? Tamam. Güzellikle söyledik, anlamadın. Bak, bu kız saray hekiminin kızı. Çalınan paralar da hekim kadının alın teriyle biriktirdiği dünyalıklar. O adamları bulup getirmezsen bu kız elinin erdiği her yere çıkar. Gerekirse valide sultana gider. O zaman ne olur biliyor musun? Ha? Ne olur? Bütün payitaht senin dilencilerinin eşkıyalığa başladığını ve senin onlara sahip olamadığını öğrenir. Kellenin gideceğini de söylememe gerek yok herhalde. Tamam dur. Celallenmeye gerek yok. Valide sultanlık bir şey yok. Tamam. Ha şöyle. Tarif edin bakayım şu adamları. Niye bizi götürüyorsunuz? Biz bir şey yapmadık. Vallahi bizi... Geldiler galiba. Çakır'a. Geçin Çakır'a. içeri. Vallahi billahi biz bir şey yapmadık Çakır'a. Vallahi billahi bir İşte şey onlar, yapmadık. işte onlar. Bizim suçumuz yok. Çakır'a. Yapmadık biz bir şey. Kes! Uzatacak bir şey yok. Verin kızın parasını. Vallahi bizim suçumuz yok. Yoksa Çakır'a. şart olsun. Vallahi İkinizi de billahi kadıya bir şey teslim yapmam. ederim. Çakır'a. Kendinizden olursunuz. Verin kızın parasını. Onu sokakta bulduk Çakır'a. Bizim haberimiz yok. Bizim hiçbir günahımız yok Çakır'a. Bulduk onu. Eksik var mı? Sokakta bulduk. Şikayet etmeyeceksiniz değil mi? Yoksa şart olsun ki bu ikisinin de cay kağıtlarını ellerinden alacağım. Bundan sonra dilenemeyecekler bile. Çakır'a beraber. Götürün şunları, götürün. Çakır'a ne olur. Yapma. Çakır'a yapma. Ezan okunuyor. Yetişemeyeceğiz kervana. Merak etme, bir at buluruz. Yolda yetişiriz. Çakır ağa bize 2 at bulur. Böylece gecikmeyi telafi eder değil mi? Güzel. Gel oğlum. Gel. Gel. Yoruldum bilirim ama az daha dayan güzel gözlüm. Dur kaçma. Dur dedim sana. Yardım edin bana. Yardım edin. Dur ulan. Yardım edin bana. Yardım edin. Kaçma dedim buraya gel.
Yardım edin bana. Peşimdeler. Kim peşinde? Yardım edin. Allah'ın cezası Beni seni. kurtarın. Kurtarın beni. Ne olur Öldüreceğim yardım edin. seni, gel buraya. Kurtarın lütfen. Bırak beni. Sen kim oluyorsun da karışıyorsun? Çekil şuradan. Sana dur dedim be adam. Ne istiyorsun çocuktan? O benim esirim. İleride başka esirlerim de var. Ama bu kaçtı. Lanet baş Kurtarın belası. beni lütfen. Lütfen beni ona vermeyin. Yaptığının cezasını biliyorsun Öldürmeyin. değil mi? Beni öldürmeyin lütfen. Lütfen beni öldürmeyin. Bir daha kaçmayacağım. Daha önce de böyle demiştin. Beni yavaşlatıyorsun. Bıktım senden. Onu bu seferlik affet. Çocuk kaçmayacağını söylüyor işte sana. Sen karışma. Bu benim meselem. Ona ne istersem yaparım, tamam mı? Onu bana sat. Ama bu sana pahalıya patlar. Şimdi onu öldürecektin. Ondan bir şey kazanamayacaktın zaten. 100 altın. Sen delirdin mi be adam? Sen bilirsin. Yürü. Şşş. Tamam. Al senindir. Ellerini de çöz. Çöz ellerini. Onu almakla beni çok büyük beladan kurtardın. Dilruba? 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 Dilruba orada mısın? Dilruba? Ne oldu? Dilruba yok. Allah Allah. Ben bir aşağıya bakayım. Ben ne yaptım? Ah Dilruba ah. Ne iş yaparsın sen? Babam demirciydi. Ona yardım ederdim. Ama şimdi her işi yaparım. Ne yapmamı istersiniz efendim? Tamam anlaşıldı. Seni nereye götüreceğimi biliyorum. Gel benimle. İşte orada. Yardım ettiğin için sağ ol. Sen artık dönebilirsin. Ben seninle geliyorum. Gelmene gerek yok. Kervana yetiştim işte. Bundan sonra onlarlayım. Sen dön ve İhsan amcaya haber ver. Seni yalnız bırakmayacağım. İyi ama neden? Bu yollar senin gibi bir kız için fazlasıyla tehlikelidir. Nihan? Yapamadım Şemsinur Kalfa. Emanetine sahip çıkamadım. Kızım ne diyorsun sen? Dün bir adam geldi. Ahmet'ten haber getirdi. Esirmiş Ahmet. Dilruba bunu öğrenince gitmeye kalkıştı. Durdurdum. Yarın adam yollarız dedim.
Bir başına nereye gideceksin dedim. Ben uyuyunca kaçmış Dilruba. Onu durduramadım. Emanetine sahip olamadım. Kızım ne diyorsun sen? Dilruba Ahmet'i bulmaya mı gitti? Evet. Bir başına yolları mı düştü? Öyleymiş Kalfam. Başıma gelen. Nasıl bulacağız bu kızı şimdi biz? İhsan Usta. Baharatçı İhsan Usta. Didar. Buyurun Kalfam. Hemen mutfağa haber gönder. Emin Usta ile görüşmem lazım. Tamam. Oh. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Durun! Şehirde size yetişemedik. Kervana katılmak isteriz. Nereye gideceksin? Bu kervan Rumeli'ne gitmez mi? Gider. Tamam işte. Biz de oraya gitmek istiyoruz. Bu hanım kim? Zevcem. Hanım benimle gel. Seni arabaya yerleştireceğim. At üstünde böyle münasip değildir. Arabaya mı? Merak etme. Hatunla kızım da arabada. Hadi. Kübra Hatun. Buyur. Hanımı da yanınıza alın. Tabii. Gel kızım. Hoş geldiniz. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Atları al. Arkaya bağla. Tamam. Hadi. Sen de benim yanıma gel. Allah razı olsun. Senden de. Ya! Vay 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 vay. Hayırlı işler. Hayda. Neden geldin sen şimdi buraya ya? Sermet abin sana buraya gelme demedi mi? Güzel olmuş. Belli belli pek bir masraf yapmışsınız. Hadi bir kahve söyle de içelim. Kahve mahve yok. Ne diyeceksen de git. Sermet yok mu? Yok. Bak olmaz. İlk günden dükkanı boşlamış. Böyle ticaret olmaz. Boşladığı falan yok. Kervanla çıkacaktı. Gelmediğine göre yola çıkmış demektir. Bir gören olacak. Kalk git hadi. Sermet bir haftadan önce gelmez. Bana para lazım. Ulan neyin karşılığında para istiyorsun ha? Neyin karşılığında? Üstüne düşen vazifeyi yaptın mı? Sermet dün seni sordu. Hani şu Gülseren denen kadın. Hatırladın mı? Hani bir ay önce o iş tamamdı? Kadın bize borcunu ödeyemez. O evi sizin bilin demiştin. Dedim ama kadın getirip bana para ödedi. Borcunun hepsini mi ödedi? Küçük bir miktar ama ödedi. Çok yalvardı. Oğlum duymasın hepsini ödeyeceğim dedi. Allah Allah. Sen de acıdın öyle mi? Bana bak. Benim lügatımda acımak falan yoktur. Nerede öyleyse ev? Git. Önce işini hallet. Kadını sıkıştıracak mısın, korkutacak mısın her neyse artık. Belli ki parası yok. Evi vermesini sağla. Sermet gelene kadar bir şeyler yap ki paranı alabilesin.
Anacığım ben çıkıyorum. Nereye evladım? Salih Usta'ya gideceğim. Onun tanıdığı çoktur. Belki bana bir iş bulur. Hadi bakalım hayırlısı. Ben de çıkacağım birazdan. Şu bitsin, Ragıp Efendi'ye götüreceğim. Ana. Ben çalışırsam sen bunlar için uğraşmayacaksın. Olsun oğlum, yorucu bir şey değil ki. Ben memnunum bunları yapmaktan. Sen çalışsan da yaparım. Elimize 3-5 fazladan geçer, fena mı? Bir an evvel iş bulup para biriktirmem lazım. Leyla beni nicedir bekliyor. Bir iş bulsam gidip hemen isteriz değil mi? İsteriz de. Anneciğim başlama yine gözünü seveyim. Oğlum kötülüğüne mi söylüyorum? İnsanlar Karun kadar zengin. Kendileri gibi bir damat isterler. Babası vermezse çok üzüleceksin. Senin üzülmene dayanamam bilirsin. Böyle Leyla'dan ayrıyken de üzülüyorum ama. Hem verir babası. Tamam zengin değiliz ama biz dürüst insanlarız. Kimseye kötülüğümüz, bir yere borcumuz, harcımız yok. Bir iş bulsam, namusumla para kazansam babası onu verir bana. Ben çıkayım artık. Erken kalkan yol alır. Hadi selametle. Bahtın açık olsun oğlum. Sağ ol ana. Ahmet bak evladım. Kusura bakma evladım. Dönecek ustam, dönecek. Biliyorum ben. İnşallah Nurullah. İnşallah. Amin. Kavak burani için etleri önce yağda biraz pişireceksin. Ver bakalım oradan tuzu. Tarçını ver. Kişniş. Bunu da atalım. Üstüne suyu da ekleyip böyle bırakacaksın. Bu kendi halinde pişecek. Evet, ver şimdi kıymayı. Kimyonu ver. Kişniş. Tuz. Karabiber. Bunları karıp ufak köfteler yapacağız. Kabaklar. Burada ustam. Doğradım dediğiniz gibi. Doğradım. Aferin oğlum. 2 başta soğan doğra hemen. Köfteler olunca bunların hepsini ete katıp pişmeye bırakacağız. Ha, bir tasta da safran erit. Biraz da damla sakızı. Az kalsın unutuyordum. Az kaldı Dilruba. Geleceğim. Böyle bükme boynunu. Ne olur. Döneceğim inşallah. Her gün, her an sağ salim dönmen için dua edeceğim. Beni bekleyeceksin değil mi? O nasıl söz öyle Ahmet? Bir ömür sürse bile ben yine beklerim seni. Bunu senin için işledim. Beni hatırla diye. Yanında benden bir parça olsun istedim. Senden bir parça mı? Ben seni sol yanıma koyup gidiyorum Dilruba'm.
Biz ayrı değiliz. Olmayacağız. Sen hep benim yanımda. Yüreğimde olacaksın. Sağ salim git. Sağ salim dön. Dilruba. Beni unutma. Asla. Seni asla unutmam ben. Unutmadım Ahmet. Seni unutmayacağım. Geliyorum. Ağlıyorum. Vah yavrum. Derdin ne senin? Neden ağlıyorsun böyle? Yok. Yok bir şeyim. Beyin mi üzüyor yoksa seni? Beyim mi? Yok. O üzmüyor. Buraya kadar. Dur oğlum. Ne yapıyorsun? Bırakın siz karışmayın. Bu belayı başınıza ben bulaştırdım. Şimdi de sizi ondan ben temizleyeceğim. Ya burada olmaz. Bu vakitte olmaz. Bırak dedim sana. Öldürme. Yalvarırım öldürme. Bırak gideyim. Niye? He? Niye bırakayım seni? Siz beni öldürecektiniz. Şimdi de ben seni öldüreceğim. Bak. Sen beni bırakırsan ben de senden vazgeçerim. Vasili'ye senin öldüğünü söylerim. Nereye attım onu derim. Beni öldürürseniz Vasili hepinizi bulur. Onun bir sürü adamı var. Burayı bulursa hiçbirinizi sağ bırakmazlar. Her yeri yakıp karlar. Ben onu durdurabilirim. Bana inanır. Seni dereye attığıma inanırım. Hepimiz kurtuluruz. Sen de, ben de, bu insanlar da kurtulur. Yalvarırım öldürme beni. Yapma, yapma diyorum. Yalvarırım öldürme. Yapma diyorum. Bırak. Evet balam, karıştır çorbayı, karıştır. Tez ol balam, tez ol. Yok. Tamam usta. Koy balam, koy. Yeter mi? Koy. İyice koy. Tamam balam, yeter. Yeter. Tamam, kapat balam. Buyurun, kapat. kime bakmıştınız? Emin Usta'yı göreceğiz biz. Ne yapacaksın Emin Usta'yı? Ahbabıyım be, adım Salih. Ağam bak orada. Karıştır ulan, dur ulan, dibine kapaca. Oo, hoş gelmişsin Salih Efendi. Yüzüne hasret kaldık. Hoş gördük Emin Usta. Sen de hoş geldin evladım. Hoş bulduk. Öpeyim. Buyurun şöyle geçelim. Size kahve söyleyeyim. Biz uzun oturmaya gelmedik Emin Usta. Hiç zahmet etme. Bu genç Emin. Demek adaşız. Rahmetli babası çok yakın ahbabımdı. Kendisi seferden döndüğünden beri işsizdi. Benim de aklıma sen geldin. Bu gence ancak iş bulursa Emin Usta bulur dedim. Ben de aldım senin yanına getirdim. Mutfak işinden anlar mısın evladım? Daha önce bir iş yaptın mı? Seferden önce bir nalburun yanında çalıştım. Mutfaktan pek anlamam ama ne iş verirseniz yaparım. Hay Allah.
Burada sana göre iş yok ki. Ne yapsak? Burada yok ama eşe dosta bir haber ederim. Delikanlıya göre bir iş çıkarsa mutlak çağırırım. Allah razı olsun Emin Usta. O zaman biz seni fazla meşgul etmeyelim. Hadi. Ustam, haremden Şemsi Nur Kalfa haber göndermiş. Size söyleyecekleri varmış. Hayır olsun inşallah. Şemsi Nur Kalfa'nın ne işi olur benimle? Tamam evladım. Hayırlı günler. Kızı bulman lazım Emin Usta. Yol bilmez, iz bilmez bir kız. Tek gidebileceği yer İhsan Usta. Meraklanmayın siz Şemsi Nur Kalfa. Hemen gider İhsan Usta'ya bakarım. Müsaadenizle. Hayırlı işler Ragıp Efendi. Oo, hoş geldiniz Gülseren Hanım. Hoş bulduk. Geçen haftaki siparişleri getirdim. Bir kısmı bitmedi ama onları da bir iki güne getiririm. Eline sağlık. Ha, geçen haftadan da alacağın vardı. Onları da vereyim ha. Efendi onu ben alayım. Ne yapıyorsun be adam? Bu hanımın bana borcu var. Hem de çok borcu var. Çık git, çık dükkanımdan be adam. Bana bak, bu paralar benim hakkım diyorum. Ben sana daha 2 hafta önce para verdim ama. Biz böyle anlaşmadık. Hanım. O verdiğin borcunun yanında devede kulak. İyi de böyle olmaz ki be adam. Sen hiç edep usul bilmez misin? Yo, ben hiç edep usul bilmem. Hayırdır Ragıp Usta? Tamamdır. Yok bir şey. Daha ne duruyorsunuz burada? Hadi dağılın. Sağ olun efendim. Eyvallah. Ah be Gülseren Hanım. Sizin ne işiniz var böyle adamlarla? Oğlum seferdeyken mecbur kaldım borç almaya. O duymadan ödemem gerek. Hayırdır Emin Usta, bu vakitte ne işin var burada? Sorma başımıza geleni. Aman aman deme. Kötü bir şey diyeceksen deme. Dilruba sana geldi mi? Ahmet'ten kötü bir haber mi var yoksa? Dün bir adam gelmiş konağa. Ahmet'i esir tutuyorlar. O yaşıyor demiş Dilruba'ya. Şükürler olsun Allah'ım. O deli kızla çıkmış gitmiş. Nereye gitmiş? Ahmet neredeymiş? Nereye gittiğini bilen yok. Belki sana gelmiştir diye geldim. Ama belli ki sana da uğramamış. Dur, nereye gidiyorsun? Limanlara sorduracağım. Vakit kaybetmeyelim. Hadi. Ya, Emin Usta. Ahmet yaşıyormuş dedin. Nerede olduğunu... Yalan mı doğru mu bilmiyoruz. Haber veren buralı değilmiş. Dur ben de kervansaraylara bakayım bari. Hay Allah. Nihan, kızım gözünü seveyim hatırlamaya çalış. Neresi dedi gelen adam? Şemsi Nur Kalfa. Vallahi de billahi de hatırlamıyorum. Zaten o adam geldiğinde Dilruba öyle bir heyecanlandı ki ben adamın nereye dediğini duymadım bile. Esir dedi, yaşıyor dedi. Rumeli tarafı bir yer dedi. Ay ben aklımı yitireceğim. Kızım Rumeli dediğin koskoca yer. Neresinde bulayım ben kızı? Hatırlamaya çalış. Adam salayım peşin. Belki de hala şehirdedir. Hala çıkmamıştır İstanbul'dan. Tek başına nereye gidecek ki Dilruba? O zaman daha beter ya. Eğer şehirdeyse ve bu zamana kadar onca adam onu bulamadıysa... Allah korusun başına bir şey geldi. Allah'ım sen bize yardım et.
Olay yerine daha ne kadar var? Az kaldı. Durup bir şeyler yesin. Biz sabahtan beri yoldayız. Hanım da acıkmıştır. Mola vermek için tekin değil buralar. Emin misin tekin olmadığını? Ha. Düz arazideyiz. Buraları adım adım, karış karış bilirim. Burada durmayacağız. Eyvallah. Petro! Vasili! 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 Onu buldum Vasili. Onu buldum. Neredesin sen sersem? Seni mi arayacağım bir de? Onu buldum Vasili. Onu buldum. Buldun mu? Nerede peki? Yolun yukarısındaki handa. Hancılar saklıyor onu. Ne? Kalbini ferah tut İhsan. İnşallah iyi bir haber gelecek kızımızdan. İnşallah. Oo, bu saat olmuş Dilruba ortada yok. Vallahi ben diyeyim size. Başına bir şey gelmiştir onun. Hay diline eşek arı soksun. Şom ağızlı. Tövbe, estağfurullah. Estağfurullah, tövbe estağfurullah. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bir haber var mı Emin? Şemsinur Kalfa adam çıkartmış. Şehrin her yerinde arıyorlar. Yollara da adam salmış. Bulunacak inşallah. Ümitsizliğe kapılmayalım. Kız hatırlayamamış mı o adamın nereyi söylediğini? Bak Ahmet neredeyse Dilruba oraya doğru yola çıkmıştır. Başına bir şey gelmediyse tabii. Yani Allah esirgesin. Ben saraya dönüyorum. Ola ki bir haber alırsam beklemeden haber gönderirim. Hadi hayırlı akşamlar. İnşallah. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Delikanlı. Hele bir bak hele ya. Buyurun. Ben senin annene bir hediye göndereceğim. Yardımın lazım. Anneme mi? He. Annene. Bu ilk. Bana bak. Annene de ki bu benim ilk ikazım. Bir dahakine bu kadar insaflı davranmam. Hadi alçak herif. Sen nereden tanıyorsun benim annemi? İyi misin evladım? Sen? Yardım edin. Ha gayret. Yüklen bana. Evin nerede senin? Ha gayret. Ben gidiyorum. Her şey için sağ olun. Bana yaptığınız iyiliği asla unutmayacağım. Senin yerinde oğlumuz olabilirdi. Her Osmanlı askeri bizim oğlumuz yerinedir. Yardım etmedik oğlum. Biz sadece vazifemizi yaptık. İstersen handa kalıp dinlenebilirsin. Bu saatte yola çıkma. Size yeterince yük oldum.
Hem bir an evvel yola çıkmak istiyorum. Sağ ol. İstanbul'a döndüğünde oğlumu, Borya'mı sorar mısın? Belki onu bulursun ha. Annen seni bekliyor. Bir gün çıkıp gelmeni bekliyor der misin? Hoşça kal anne. Yanına yemesi için bir şeyler vereyim. Anne ekmek uzatsana. İyi düşündün. Dur şunları sarayım. Ver anne. Peki al. Ahmet, bana söz vermiştin. Bak anne. At falan istemiyorum. Senin benimle gelmen doğru değil. Annemi görmedin mi? Tek dileği Borya'yı görmek. Ben de hayatım boyunca onunla bu hana döneceğim günü hayal ettim. Şimdi böyle dönüp gidemezsin. Anne. Üzgünüm. Bak sana göre doğru olan bana göre yanlış. Seni annenden babandan ayırırsam ellerindeki her şeyi almış olurum. Hoşça kal. Yalan söylediniz. O hainler Bırak! sizsiniz demek. Geberteceğim hepinizi. Geberteceğim. Geç şuraya. Geç. Anne. Anne. Kızım. Baskın. Kaçın. Saklanın. Çabuk. Koş koş koş. Saklanın. Kaçın. Baskın yedik. Kaçın. Şu tarafa doğru. Çabuk koş. Anne.